Kha atu zing ah thil pathum ka uar lo bakmi le theih ka zuam lo bakmi pathum ka van in siar ve hna lai. Kan dothlen lio a si bantuk in maw nan duh cio theng lai tiah ka ruah lo. Ka duh bak lo mi pakhat number one ah Laitlang lei thawngpang ka hal tawn hna i thawngpang a dai maw thawngpang zeidah a lawh an i kap an i tawng cuahmah ko lo maw ka ti hna ahhin thawngpang a dai thawngpang zeihmanh a um lo kahdohnak thawngpang a dai bak tiah an timi hi ka duh lo cem bakmi thawngpang chia taktak ka ti lengmang mi pakhat a si. Tulio ahcun kan khuate tiang khan in meithal khi puak awn ceuco sehla ti khi atu kan dothlen lio ah mit awng hlaing tei zoknak ding caah a si awk a si ti kha kei cu hi ka um hmun te hin ka ti lengmang. Number pahnihnak Khua pakhat nih lawmhpi awk le pengtlang pakhat zong nih lawmhpi awk le Khrihfabu pakhat zong nih lawmhpi awk a si lo tiah ka ruahmi Hakha ah inn ka hon cawk a timi hna a ram thumnak ummi fale nau nih an chim ah khin va lawmhpi hna hlah ti kha kei cu ka duh. Atu kan chan hi chan chia a si ruangah chan ṭhalo kar chung te kan um lio a si caah thil kan renh caan, kan cawk caan, kan khon caan a si awk si lo. Mi caah kan nun caan, ram le miphun caah kan pek caan, kan caan kan pek i chaw le va kan pek caan, kan thinlung kan ruahnak kan pek caan a si awk si. Cheukhat ning thaw i Rengkun ah tlaihkhan ka cawk. Thawn ah an rel ngai. Ka lawmhpi bak hna lo. Zeicahtiah cun an cawkmi cu an ngeih caah an cawk. Kan theih. An ngeih ahcun miphun caah an ngeihnak te kha langhter ve hna seh. Miphun an dawt ahcun an chawva kha miphun caah pe ve hna seh. Miphun caah an peknak theih hleng loin anmah nak mi ngei ngei tampi an um ko. Anmah nak mirum rum tampi an um ko. Mifim fim zong tampi an um ko lio ah Rengkun a tlaih khan an cawk, inn an cawk, Kalaymyo a tlaih khan an cawk, inn an cawk, hmunhma an cawk, vawlei an cawknak kong hi an chim lengmang. Hihi chim caan si lo. Kan hei cawkmi inn le lo, hmun le hma kha kan paing te lai maw paing te lo. A fiang lo. A fiang bak lo. Mi zei hnatlak pinak in dah kan cawk i zei chan dah kan phanh te lai i kha inn le lo le hmun le hma kan cawkmi kha kan kut cungah a phan ngingi te lai maw? Kan ta a sa bak te lai maw? Rambuai lio thil tuahmi hi vanchiat ahcun a vaivuanmi tampi um tawn. A min hmanh a ṭawl hlaing ji si cu mu. Uknak ṭhalo pi hmat cu a herh ahcun a hram in kan bok lai ti bak si cu. Cu ṭawl hlaing ji lio le uknak ṭhalo a hram bok lio i uknak ṭhalo lio i cawkmi le leimi te hna hi nuam taktak in ka ta tiah nan ti ngam awk le kan ti ngam awk a si hnga si ti kha tu hnu zong ah ruat u. Nan ngaih a um ko lai, i chiah ko u, i khon ko u. A hman caan um te lai. Atu a hei cawk caan si lem lo. Ramthar ah khin amah le ramthar sining tein na ngaihchiah kha hmang te law caw te ko, lei te ko. Atu cu na ngeihmi chawva kha pek na sian lo ahcun na ngaihchiah na chawva na tuahnak kha mipi sinah na ngaihnak van langhter lem hlah. Mi nih mi zei ruaram lo an can ti lai. Atu lio cu kan peknak kan pek awk cu ram le miphun ca kan pek awk a si. Ngakṭah kingro le harnu harpa caah kan pek awk a si. Kan pek caan zong a si. Na ngaih na chiah ram thumnak in inn le lo he khua na sak, mawṭaw he khua na sak lio i na ngaih hlei in Rengkun man le Kalaymyo Ṭahan ah Hakha ah hmun le hma le inn le lo zikzalh caan si lo. Hihi thawngpang ka theih duh lo bakmi a pahnihnak, a pathumnak thawngpang ka theih duh lo bakmi AA nih an uknak hmun le hma ah an von ti i Paletwa Matupi ka theih duh lo ka celh lo bak mi si. Nan celh cio lai lo. AA nih hmunhma an lak i an uk an pennak kan ram chung i an uk an pennak ti i tadin chimmi le media nih an chim a celh bak ka celh lo. Keimah va kal zau bak in keimah nih AA hi va doh le va kah hrimhrim ti hna hi ka duh hna. Cutluk cun ka khan pin. An hmunhma ma si, an vawlei ma si, an rak uk tawnmi ma si. Aho ruang ko set ah dah mah i hi kan Chin ram chungah le kan Chin vawlei ah hmun le hma an rak lak le an rak kai le anmah ukpenmi tiang ah nan chiah. A lan tiang an thlai i cu a lan tang ah cun aana anmah duhning tein aana an kalpi. Ca le holh an kalpi. Zu an ding sa an ei, an ri an ngai, anmah le mah anmah an i velhnak tiang hna ah mipi velh sawsawh mipi nih velh le vuak tiang an tidin an chim i mipi tiang nih kan Chin mipi tiang nih harnak an in. Zei he dah ai lawh ti ahcun AA khuasak hi vom nih ka mi seh maw a fak deuh ka mi veih tiah a timi he ai lo. AA dawinak ding caah na lung a fak ko na te le na lung a fak ko bu tein na pe rih lo dara pek na siang rih lo dara na lung a fah lo ahcun Lai miphun thisen na ken lo ruang a si lai Laimi na si ko zongah tu ah hin kan Chin ram dothlennak a siseh kan Kawlrampi dothlennak a siseh Taluk pa a zeihmanh pei lo India kala pa zeihmanh a zeihmanh pei lo Thailand pa zeihmanh pei lo Malaysia pa zeihmanh pei lo American kan umnak American minung an zeihmanh pei lo. A zei a peimi ta ho dah a zei a pei awk a si ti cun Chinmi nangmah le keimah a zei pei ding ka si. Kawlram minung a semmi kan zei pei ding si. Hi uknak ṭhalo a doh cuahmah mi kan si caah hi uknak ṭhalo a doh cuahmah mi kan si lio caan ah zei pei lo pi in zei thei lo pi bang Na vah len ko, na vun len ko, na ṭhut len ko ahcun mi lakah mi lo hawi, sa lakah pangtar tlak lo. Dia mah le dirhmun ai thei lomi, mi sal va si te zong a zeihmanh pei hnga lomi. Ruahnak ngei lo i a vak a vun sawsawhmi va si ti hlah. Ruahnak a ngei lomi a vak a vunmi cu zeitik hmanh ah mipi pa an i chuak bal lo i mipi pa dir hmanh an dir bal lo. Nangmah nih cun na paw a khim lai, na hna ngam lai. Fat eih hnipuan lai cawk kho na hna ngam men lai. Makha na hna a ngam bantuk khan a hna a ngam lomi hnangamtertu ah Bawipa nih in hmang ve nga seh. Kan ram le kan miphun dirkamhnak ding caah a lam kip in dirkamh kan Chin mipi nih an herh. Kan ram nih a herh. Na lungfah a za ve cang lo maw? Na lungfak ve lo, na kuttum i rengh ve lo. Na ngaihchiat, na chawva, na thinlung, na ruahnak chuah ve cang tuah. Chuah caan a si. Kum li kan kal chungah mah bantuk dirhmun ah kan dir rih i a ra laimi kum kua kum hra kan kal rih sual ahcun kan poi ko lai hi cangah. Hi harnak chung le hi dothlennak chung hin zeitindah teinak kan hmu zokzok lai ti hi kan unau rual te kan miphun ning tein Falam Tidim Hakha Thantlang ti lo tiin ṭanrual caan a si. Kan i palhnak tampi um lai kan dothlennak chungah nang he kei tiah kan i tinak caan tampi um lai. Sihmanhseh lungrual te i kan ṭhut kan dir caan phan lai i kan Chinram caah aho kan si paoh ah a thaw kan ei ṭi caan um te lai i a nam kan i hrawm ṭi caan um te lai. U u ro nau nau ro timi kha kan phan te ko lai. Atu ah na kut sap ve, na lungfak ve cang. Lungfah caan a si. Cucaah cun vawlei kili ah a ummi Kachin miphun nih na lung a fah lo ahcun na lung rak fak ve cang law teiman rak thlu ve cang tiah hi hmun te hin kaan sawm. Nichuahlei minung mangṭha law nitlak lei minung chun ṭha cio rih ko u.